Aziya añára structure part 69 or mazé saiyum de, endilla uggwá hotá no hoiya. Añí fottí zonor moto héçe gym or mazé no zai. Añí fottí zonor moto héçe party r mazé no zai. Añí fottí zonor moto héçe movie saito no zai. Endilla uggwá hotá no hoiya. Tóile e part 69 or mazé añára structure ibá saiyum. Hás gorí structure ín beca beci házot aiyé, beca beci helpful daily life or mazé. Video zodi hono hañsé fosónd óile ar zone saibolla cúzuk gorí diba. Tóile añára sai structure óilde like everyone else. Tóile like everyone else ibá óilde positive, kintu sentence or mazé ki aibó? Negative aibó dé. Tóile ibá usage óibo de hondilla? Sentence plus like everyone else. Tóile yar age añára positive sai, ibá saiyum de añára negative loiyóre. Sentence or mazé negative aibó de sálla. Tóile ibá positive loiyóre añára yar age ba sai. Tóile añára ibá loiyóre hoiggwá example sai. Number 1 or mazé hoódde, I don't go to the gym like everyone else. I don't go to the gym. Añí gym or mazé no zai like everyone else. Fottí zonor moto. Fottí zonor moto, fottí zonor dhoilla añí gym or mazé no zai, en hoódde. Tóile yar for number 2 mazé sai, she doesn't like to party like everyone else. Ibá fottí zonor moto endilla party, endilla nas gan goré de party ókkolore, mani event ókkolore ibá ki no goré, fosón no goré, en hoódde. She doesn't like to party. Ibá mojlis ókkolore fosón no goré, mani nas gan goré de, endilla event goré de, endilla mojlis ókkolore fosón no goré fottí zonor moto. Party en hoilé ibá fottí event dórit faribó. Tóile number 3 mazé sai, he doesn't follow new rules like everyone else. He doesn't follow new rules. Híte notun rule ókkolore fosón no goré fottí zonor moto. Fottí zonor moto híte notun rule ókkolore fosón no goré, en hoódde. Tóile number 4 mazé sai, they don't speak well like everyone else. They don't speak well. Hítara bála gorí óre hotá hoói no fare. Like everyone else. Fottí zonor moto. They don't speak well like everyone else. Hítara fottí zonor moto, mani, bála gorí óre hotá hoói no fare, en hoódde. Tóile number 5 mazé sai. Number 5 mazé hoódde, I don't wake up early like everyone else. Añí tán no fai like everyone else. Fottí zonor moto añí sóroboré tán no fai. Sóroboré gúmottu uçí no fari dé. Tóile I don't wake up early like everyone else. Añí fottí zonor moto, mani fottí zon zendilla sóroboré uçé, héndilla añí sóroboré tán no fai. Tóile number 6 mazé hoódde, I don't go to bed early like everyone else in my family. I don't go to bed early. Añí sóroboré bed ot zai no fari, gúm zaito zai no fari, like everyone else, fottí zonor moto, in my family. Añár family r mazé fottí zon zendilla sóroboré gúm zaito zagói, héndilla añí gúm zaito zai no fari, en hoódde. Tóile number 7 mazé hoódde, they don't travel during the holiday like everyone else. They don't travel during the holiday. Hítara holiday r mazé, mani cúkkir time or mazé, cúkkir dinor mazé hítara musáfer no goré, travel no goré fottí zonor moto. Mani holiday r mazé zendilla cúkkir time or mazé, cúkkir time or mazé zin travel goré, héndilla ítara travel no goré fottí zonor moto, en hoódde. Tóile yar for number 8 mazé hoódde, she doesn't study hard like everyone else in the class. Class or mazé fottí zonor moto ibá hard study gorí no fare, doromoro study gorí no fare, en hoódde. Acá gorí buzí faijjó buli óre. Hás gorí structure ín beca beci házot aiyé daily life or mazé.